Ҫамрӑксене патриотла воспитани парас енӗпе Хӗрлӗ Чутайри шкул чылай ҫул хушши тӑрӑшать. Каччӑсем ҫар атти тӑхӑнсан е ҫар училищине вӗренме кайсан ҫӑмӑлрах пултӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫамрӑксем хӑйсен хастарлӑхӗпе пултарулӑхне район шайӗнче ҫеҫ мар, Раҫҫейри ӑмӑртусенче те кӑтартаҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутайри шкулта вӗренекенсенчен кашниех ҫак симӗс тума тӑхӑнса пӑхма ӗмӗтленет. Пӗрре тӑхӑнсан вара ӑна хывас та килмест теҫҫӗ ачасем. Пӗлӳ ҫурчӗ 200 ҫула яхӑн ачасене ӑс-тӑн парать, пурнӑҫ ҫулӗ суйласа илме пулӑшать. Кунта ачасене кӗнеке вулама ҫеҫ мар, патвар та ҫирӗп ӳт-пӳллӗ пулма та вӗрентеҫҫӗ. Ҫак пӗчӗкскерсем пулас кадетсем. Виҫҫӗмӗш класра ҫеҫ вӗренеҫҫӗ пулин те тӗрлӗ ӑмӑртусенче палӑрма ӗлкӗрнӗ. Эпир физкультура урокӗнче стройпа тӗрӗс утма вӗренетпӗр, тӗрлӗ вӑйӑсем вылятпӑр. Кашни ҫулах майӑн 9-мӗшӗнче эпир стройпа ветерансем умӗнче утатпӑр тата юрӑпа саламлатпӑр. Ҫак шкулта 5 ҫул каялла кадет класӗ йӗркеленӗ. Кӑҫал шкул пӗтерсе ҫамрӑксем хӑйсем кӑмӑллакан профессие алла илӗҫ. Вӑйпитти каччӑсенчен чылайӑшӗ ҫар училищине кайма ӗмӗтленеҫҫӗ. Черчен те сӑпайлӑ хӗрсем те шкулта туптанӑ хӑюлӑх, ҫирӗплӗх малашнехи пурнӑҫра питӗ кирлӗ пуласса лайӑх пӗлеҫҫӗ. Мана физкультура уроксем питӗ хытӑ килӗшеҫҫӗ. Эпир кунта чупма вӗренетпӗр, автоматпа ҫапӑҫма вӗренетпӗр, тӗрлӗ приемсем та вӗренетпӗр. Вӑл мана питӗ усӑллӑ тесе туйӑнать, пурнӑҫра питӗ кирлӗ пулӗ. Пушӑ вӑхӑтра эпӗ юрлама юрататӑп. Тӗрлӗ конкурссенче те хутшӑнатӑп, пӗрремӗш вырӑнсене те йышӑнса килетӗп. Ачасене хӑюллӑ пулма, тӗрлӗ ӑмӑртусенче мала тухма Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ Эдуард Романов яланах вӑй-хӑват парса тӑрать. Кадет класне ертсе пыракан ачасене яланах малалла ӑнтӑлма вӗрентет, тӗрӗс пурнӑҫ ҫулне суйласа илме те сӗнӳсем парса пулӑшать. Эпир тӗрлӗ-тӗрлӗ Раҫҫейри, республикӑри ӑмӑртусенче хутшӑнатпӑр, малти вырӑнсем йышӑнатпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн хамӑрӑн юратнӑ наставника Эдуард Васильевич Романова тав сӑмахӗ калас килет. Унӑн урокӗсем, унӑн сӑмахӗсем пире соревновани вӑхӑтӗнче питӗ пулӑшаҫҫӗ. Халӗ ҫак пултаруллӑ ҫамрӑксем ака уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Мускавра иртекен ӑмӑртӑва хутшӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Умлӑ-хыҫлӑ икӗ ҫул мала тухнӑскерсем кӑҫал та пӗрремӗш вырӑн йышӑнасса шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Игорь Зверев.